Үтүө күнүнэн күндү тиэргэн биэрии көрөөччүлэрэ! Дьэ, эпиппит курдук, билигин мас олордуутун сезона буола турар. Ону оттон уопсайынан мас хайдах үйэлээх буолара, кини төһө дириҥник, төһө чараастык олордуллубутуттан уонна холобура олорбут, үчүгэйдик олорбут да мас кини Холобура, 4-5 сааһыгар ыалдьан киирэн барыан сөп эбэтэр кэхтэн киирэн барыан сөп. Ону ол маһы сөптөөхтүк олордортон тутулуктаах. Ону ааспыт биэриилэргэ Никентий Аполлонович кэпсээбитигэр көрөөччүлэрбит олус сэҥээрбит этигит. Онно отон бачча кэпсээн барыҥыт олордон көрдөрүөххүтүй диэн этиилэр киирбиттэр этэ. Ону биһи Никентий Аполлоновичка онон бүгүн кэлэн турабыт. Махтал биһи этиибитин ылынан көрөөччүлэрбитигэр дьэ көрдөрөр гөр сөбүлэҥҥин биэрбиккэр. Дьэ, тохтон хаҕалыыбытый? Хайдах маһы олордобутуй бүгүн? Билигин көҕөрдүү кэмэ атырдьах ыйын 15-иттэн бастакытынан төһө улаханнаах маһы ылабыт диэн. Ону дьоннор улахан сыыһаны оҥороллор. Ол улахан сыыһалара диэн кинилэр токуйдууллар. Төһөнөн улахан маһы ылабыт да оччонон бириэмэни сүүйэбит диэн. Ону биири өйдүөхтээхтэр. Улахан мас силиһэ элбэх, улахан, тарҕаммыт. Ол 2 метрлээх маһы, 1,5 метрлээх маһы ылар буоллахытына, кини силиһин 70 бырыһынын сиргэ хаалларан кэбиһэт быһаҥҥыт. Ол иһин оннук улахан мастар саҥа сиргэ ыалдьаллар, ыалдьаллар, өлөн хаалаллар, эбэтэр буола буомуран таах тураллар. Сылга иккилии-үстүү сантиметры үүнүөхтэрэ, олох да үүнүөхтэрэ, уоҕа тыыннаах туруохтара эрэ. Онон буланы биһи институппут оннук сыалы соругу туруоран ботанический сад институтка киирэр ботанический сад. Ол онно өссө 60-70 сылларга оптимальный размер растений для пересадки диэн быһаарбыттара. Ол быһааран ол быһаарыы түмүгэр бу иһи көрөҕүт дии. Иннэлээх мас бэс турар, сосна обыкновенная. Бу бэс самый оптимальный размера 70 сантиметртан 1 метргэ дылы буолар. Хамый хабыты 1 метр. Бу 90 сантиметрдаах турар. Бу бэһи буоллааны биһи олордон көрдөрүөхпүт холобур курдук. Манна аттыгар Уонна бу талах турар. Талах уратылаах да олордорго. Талах рябинокизильник Позднякова. Бу үүнээйи туһунан эмиэ ааспыт биэриигэ сиһилии кэпсээбиппит. Онон наһаа тохтообоппут киниэхэ. Бу талаҕы үрдүгэ 70 сантиметр. Эмиэ бу оптимальнай үрдүк диэххэ сөп. Бу аттыгар аттыларыгар иккиэннэрин олордон көрдөрүөхпүт. Дьэрэ. Бу көрөөччүлэрбит тыаҕа кэлбиттэр үһү, сөбүлээбит бэстэрин көрбүттэр. Бэс буоллаана мас буолар. Ол иһин буола кини тугун куомун улахан соҕус гыныахтаахпыт. Куом диэн буора, силиһигэр баар буора. Аны буолааны күрдьэҕи сөптөөхтүк тутуохха наада. Дьоннор буолаана билбэт дьоннор маннык хоһуйдук туталлар. Аха. Ити төрүт сыыһа. Силиһин алдьатабыт. Силиһин алдьатабыт. Ол иһин силиһин алдьатымаары саманнык туруору анньабыт. Туруору. Уонна төгүрүччү биир расстоянияҕа хаманык хайаан иһэбит. Аха. Ити наһаа улахан буолла арыы. Хайдах? Аха. Арыы ырах. Чугас буолар дии. Арыы чугас буолар, аха. Бу диаметра диаметра 35 сантиметр курдук буолла. Быһах олоон. Бу саамай сөп. Хөп. Хөп диэ. Аха. Ой, кайтармаарыынна. Уонна сэрэнэн, сэрэнэн кинини түөрэн ылабыт. Дириҥэ, төһөнөн дириҥ гынаат оччонон үчүгэй буолла дьиннээтэ. Ол гынан баран хака иһигэр ирбэт тоҥ буордаахпыт 20 сантиметртан ыла температурабыт кыра. 10 даже 5 градус эрэ буолар. Онон силистэр биһиэхэ үрдүнэн тарҕаналлар. Итини тыаҕа сылдьар дьоннор бары билэллэр. Онон бу түөрэммит билигин ууран иһиэхпит. Бу үрдээн үчүгэйдик кэллэ. Көрүҥ. Көрүҥ. Бу үрдүгэр булана мульчата тохтор, туох да куттала уох. Уонна манан дьаама хаһабыт. Бу силиһэ барыта маннык буолар да? Силиһэ. Силистэрэ бу көстөллөр. Үүнээйи кэннэрэ. Туохтар эбит. Сап курдук. Бу аттыгар була маннык дьаама хаһабыт. Төһө улахан дириҥ буолуохтааҕый? Бу диаметра 35 сантиметр дии. Арыы улахан буолуохтаах. Мантан диэн. Төрдүн. Төрдүн, төрдүн 5 сантиметр. Маннык эмиэ туруору анньаммыт хайыыбыт. Аһабыт. Аха. Ото дириҥэ төһө буоларый? Дириҥэ буоллаҕына 30 сантиметр хөп буолар. Кыра, кыра мастарга. Мээлэ улахан тугу хайаабаккын. Главное бу истиэҥкэтэ көнө буолуохтаах. Истиэнэтэ эмиэ сытыары буолбатах, туруору буолуохтаах. Көрөөччүлэрбит биһи быһа холбонууга үлэлиибит, онон интириэһиргиир ыйытыылаах булахатына ыйытаарын. Кумаҕа игин элбэх. Элбэх тиһымнаҕыс. Перегнойдаах. Ол гынан баран биһи син биир холобур курдук кутан көрдөрүөхпүт. Сыыс ото уох. Кыччык даҕаны. Ото били бу маннык бэс уонна атын холоро яблоня игин олордуута уратылаах да эмиэ маннык Талахтар эмиэ олордон көрдөрүөхпүт дии. Билигин. Кинилэр уратылара диэн талах силиһэ кыра буолар буола мастааҕар. Тарҕаныыта. Онон диаметра кыра буолар. Хэптиэ. Вот. Бу тун ылбыт курдук туохпут дириҥнээх буолар эбит дии. Билигин почва туһунан өссө төгүл хатылыыбыт. Сүүрбэччэ бырыһыан кумах буолуохтаах. Өрүс кумаҕа. Ити куттубут. Түгэҕэр кумах Уонна сүүрбэччэ отучча бырыһыан перегной. Перегной диэн буолаана буор буолан эрэр сүөһү, сылгы сааҕа. Хэпти уонна ийэ буоруттан, бэйэтин буоруттан эмиэ кутабыт, куттубут уонна буккуйа эмиэбит. Перегнойун, кумаҕын барыта тэҥ курдук буккуллуохтаах. Дьэ, сөп буолла. Туох даҕаны уоҕурдуу куппаппыт. Ити перегной Перегнойдаах буоллаҕына, перегнойга перегной диэн тугуй? Ынах организмын нөҥүө ааспыт туох буолла? Аһылык от. От буолар. Окко буола туох барыта баар. Көмүскэ тиийэ, тимир, кальций. Ата тиийэ инолордорго бile анныгар ньалбаан быраҕаҕын, кэнсиэрбэ бааҥкатын быраҕа. Мин холбура оннук бааҥка Итинник араас сүбэлэр элбэхтэр. Ону барытын иһи итэҕэйимэн. Дьоннор, хорох дьоннор дьээбэлэнэн даҕаны биэрэр. Хоруйан биэрэр дьоннор эмиэ бааллар. Мин көрөбүн, рутубу көрөбүн, онно араас сүбэлэри дьэ биэрэллэр. Мин миигин итэҕэйин, мин 82 сылтан үлэлиибин биология институтугар. Көҕөрдүүгэ 82 сылтан үлэлиибин. 43 сыл буолла. Куораты, араас сэлиэнньэлэри, полярнай пояска тиийэ, Нерюнгрига тиийэ барытыгар үлэлээбитим. Онно мин үүнээйилэрим хайдах үүнэллэрин онтон биһи билэр булаккыт. Чэ буккуйдубут. Буорбутун, перегнойбутун. Аны ууну аҕалан харыстаабакка кута түһэбит. Бадараан Бу хүрбэлэх биэдэрэ. Бадараан буолуор дылы. Мин этэбин образно хос баҕа бадараанныар дылы диэби курдук. Бурдук. Дэлби буккуйан көрдүгүт да бу раствор курдук буолла. Сиэмэн растворун курдук. Вот. Аны маны маннык садьыйабыт. Туора. Миэстэ хаал. Ага. Миэстэ ордорон таһааран уонна үүнээйибитин ыламмыт олордон кэбиһэбит. Маннык үөһэ да таһаарыахха сөп. Үүнээйибитин олордон кэбиһэбит. Ровно буолла. Ровно буолла. Отон иһин опыт баар. Уһуннук үллээтэм дии. Бу тулалыыр, тулалыыр буортан. Бу үүнээйи 5 сантиметр курдук намыһах буолуохтаах. Били уута хааччахтаннын диэн. Уута халыйан хаалбатын диэн. Туора. Уонна бу биэтин бэлэмнээбит буорбутун түһэрэ атыыбыт, маннык кытыытыгар. Барыта күрдьэҕинэ. Ата бэһи уопсайынан туох дидэр бэс үүммүт сиригэр туох да үүммэт буолар игин диэн атын. Бэс бэһи буоллаҕына эринэн туттун. Бэс буола оҕуруоттан ыраах буолуохтаах. Сүүрбэччэ миэтэрэ курдук ыраах буолуохтаах. Тыа сиригэр тэлгэһэлэрэ улахан, куорат буолбатах. Онон иһин уонна бэс 2-3 эрэ мас баар буолуон наада. Бэс холобура бэс бэс сибэкки сибэккилэнэрэ пыльцата көтөрө моонньоҕон киэнин кытта биир бириэмэ кэмҥэ буолар. Онон бэс пыльцата моонньоҕон сибэккитигэр симиллэ аалар. Онон бэстээх сиргэ моонньоҕон холобура үчүгэйдик үүммэт. Ону гин барытын учуоттуохтааххыт. Ол тиэргэҥҥэ икки бэс сөп буолар. Вот. Онтон дьэ атаххытына тэпсэн биэһэт. Кытыытын. Хотургутук көдөрдүн мас олордуута маннык буолар эбит диэн. Вот. Бурдук. Уонна бордюр ээ туох диэн оҥоробут. Тула өттүгэр. Хахха курдук да. Мунньустарын. Уум уум таххан барбатын диэн. Көтөн аалла ким эрэ диэн термин этэ. Уу тахсан барбатын диэн эмиэ хааччах оҥоробут. Бу курдук. Аты күрүөлүүллэр игин дьэ маннык кыра мастары ол Уонна көстүүтэ даҕаны тупсар бу. Хаманнык үлэлээн истэххит аайы уопутуран иһиэххит. Барыта. Уонна илиигит бара үөрэнэн хаалыаҕа. Уонна олбуоргутун дьэ үрдээн киэргэтэн туруохтааххыт. Киһи олоҕо биир ол иһин үчүгэйдик кэрэ эйгэҕэ олоруохтаах. Дии. Бастатан туран дьиэтин таһын киэргэтиэхтээх. Бу. Уонна ыламмыт өссө уубут тобоҕун кутакка биэбит. Бүттэ. 15 мүнүүтэ иһигэр биир маһы ылан олордон бистибит. Аны өссө биир өйдүүгүт. Бу Иннокентий Полонович билигин буллаҕына биһиги кылгас угуйукка барабыт, ол кэнниттэн көрөөччүлэрбитигэр биһиги салгыы кэпсиэхпит. Онон мас эрэ олордуутун буолбакка билигин хортуосканы хомуйан баран хайдах отун маһын дьаһайарбыт туһунан эһиэхэ сырдатыахпыт. Көрөөччүлэрбит биһиги ааспыт биэриигэ кып-кыратык көрдөрөн ылбыппыт бу маннык бириэмэтэ суох хаһаайкаларга үүнэр помидор диэн һэ бу помидорбут хайахсыт диэн бородалаах ону бүгүн биһи эһиэхэ биир умнастан төһө маннык ас помидор ылыахха сөбүн көрдөрүөхпүт. Оннуттан үргү-үргүбүт ити көрөөччүлэрбит ыйытыыларыгар эппиэттиэххэйиҥ. Бу мас туһунан ыйыппыттар һэп. Хатыҥы дьиэ таһыгар олордор буортулаах дуу, төһө тэйиччи олордуохтааххыный диэбиттэр. Хотутун соҕуруутун тутуһабыт дуо, уонна хайдах олордообутуй диэн үс көрөөччүбүт ыйыппыт. Итиннэ опыттары эмиэ оҥоро сылдьыбыттара хоту соҕуруу диэҥҥэ. Хоту соҕуруу диэн олох тутулуга суох. Ээ, ханна баҕар үүнэр. Ханна тутулуга суох эбит. Мин сааһым тухары хаһан даҕаны биирдэ даҕаны хайаабатаҕым, тутуспатаҕым. Уонна хатыҥ кутталлаах мас дьиэҕэ. Эмиэ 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 бэс курдук сүрбэ миэтэрэ тиийэ барар сириһэ уонна үрдээҕин атын үүнээйилэри баттыыр. Учуонайдар, атын учуонайдар граница таһыгар быһааран тураллар, хатыҥ силиһэ ол бу атын үүнээйилэри баттыырга дьааттары таһаарар эбит. Ол иһин айылҕаҕа борьба за существование буоллаҕа дии. Бу хайахсыт помидору биһи мин бу тала биир үүнээйи иккиһин хомуйабыт. Ааспыкка биэдэрэ аҥаара кэлбитэ. Билигин бу сүүрбэлээх биэдэрэ. Үрдээх улахан. Ону хаамай үчүгэй диэн туох Бу иккис урожайа. Быйыл хайын бастакы аҥаара тымныы буолан өссө икки эрэ урожайы биэрэр курдук. Билин көрдөрүөхпүт үргээммит төһө кэлбитин. Ону да көрүүтэ суох. Бу көмөлөһөөччүлэр бааллар эбит. Кутуйах сиэбит дии. Кырачааны да сиэбит кини. Оннук баар буолар. Хайдах да гыммаккын ону. Билигин көрдөрүөхпүт. Ити көрөөччүлэр бүтэр ыйыталлар эбит. Сааспыт, күһүммүт. Арааһата туох буолсу, сылаас күһүн буолсу. Онон баҕар сорох сылаас күһүҥҥэ сентябрь үһүс декадатын саҕаланыаҕар үһүс урожай кэлээччи. Сылаас баай түүннэр ардахтаах иин буоллаҕына үчүгэй баайтык хайыыр. Бу үрдээх үрдүк үүнүүлээх үүн. Үүнээйи ортотунан мин биир үүнээйиттэн биир биэдэрэ, 10 литрэлээх биэдэрэ курдугу хомуйааччыбын, суоттаан таһаарабын. Моонньоҕону билигин элбэтэн үүннэриэххэ сөп дуо диэбит уонна мастары хаһааҥҥа дылы олордуохха сөбүй диэн ыйыппыттар. Моонньоҕону моонньоҕону билигин эрдэтэн черенкованиенан киһи элбэтэр буоллаа дии. Ол аата умнаһын үчүгэйдик быраабыланан быһан быраабыланан быһан бу, бу баар. Аха. Биир лабаа үтүгөллө. Помидору быһар наадата суох диэбиттэр уонна бу туох да көрүүтэ суох диэбитин дии. Лабаалаабакка. Хаамый кыраларын ылымар. Улахаттарын ылан Никита Полонович, бу помидору быһар наадата суох диэбиттэр. Бу помидору хайахсыт помидор үчүгэйэ диэн кини бастакытынан кырыллыбат, пасынкование барбат, иккиһинэн баайыллыбат, Үсүһүнэн буоллаҕына бу помидор бэйэтэ оттон туохтук сиргэ ытар буоллаҕына атын помидордар бу холобура бу сиргэ сыталлар дии. Олох ытыйбат. Сири атын помидордар сири таарыйдылар даҕаны немедленно ытыйан бараллар хасыҥҥы грибковое размножение барар. Тэллэйдэргэ бэрэнимтиэлэр. Бу Семен Романович Попов биһин институппут өрүллээбит Чурапчы киһитэ учуонай, селекционер, биолог, физиолог. Ол киһи оннук көрдөбүллэргэ эппиэттиир суорту таһаарбыт. Көрүн эрэ бу хас буолла уон? Сүүрбэлээх биэдэрэ аҥаара буолла. Дии. Аны бу иккис хомуйуу. Иккис хомуйуу. Өссө даҕаны баар дии. Биллэн турар уһулуччу үүнээйи. Үрдүк үүнүүлээх маннааҕар үчүгэйдэр бааллар этэ аҕыйах. Ол гынан баран бу биир үүнээйиттэн чэ икки биэдэрэ. 20 литрэ помидор хомулунна. Онтон Сайын устата. Буспакка даҕаны байбакка даҕаны маннык үүнээйи өлгөм аһылар буоллахпыт дии. Хортуоскабытыгар барыахха билин дьэ. Сотору хортуоска Хомуур аһаҕаланыа. Эһэҥ эн ханнык күҥҥэ хомуйааччыгыный хортуоскаҕын? Хортуоскабын мин онтон прогноһу игин көрөбүн, тускулу истэбин, тускул билгэтэ үксүгэр сөп соҕус, тускул убай киэнэ. Онон бу хаһыҥнар игин күүстээх хаһыҥнар, 7-8 градустаах хаһыҥнар түһүөхтэрэ нэдиэлэ иннинэ хомуйабын. Уон балаҕан ыйа уонуттан эрдэлээбэппин. Үксүгэр бу балаҕан ыйын сентябрь ортотугар хомуйабын. Онон өссө даҕаны сүүрбэччэ хонук баар диэххэ сөп. Сүүрбэччэ хонук. Хортуоска үүнүөҕэ, улаатыаҕа. Мин ыһар, олордор, сөбүлүүр суортум Гала диэн. Хоточчулартан ылбытым. Владимир Ендреев диэн хортуоска үүннэрээччи баар. Хаҥалас улуугар уонна Саха сиригэр киэҥник биллэр. Киэҥник биллэр. Ханан турарый? Бу хортуоскабытыгар кириэх иннинэ хайыаххайыҥ эрэ, көрөөччүлэрбит ыйытыылар эрэ эппиэттиэххэ. Хайахсыт помидор сиэмэтин хантан ылыахха сөбүй диэн. Хайахсыт помидор оттон сиэмэтин помидорунан ылаҕын. Помидорунан ылаҥҥын кытардаҕын. Кытардан бараҥҥын түөт гына быһаҕын. Сиэмэтин буоллаҕына зубочистканан мас синньигэс маһынан сэрэнэҥҥин А4 кумааҕыга хостоон кэбиһэн хатараҕын уонна пакетиктыыгын. Бүттэ күһүнүгэр буоллаҕына ээ сааһыгар саас буоллаҕына апрель бүтүүтэ ыам ыйын саҕаланыыта арассаада биирдэ аһаҕын. Кини үрдээх түргэнник тахсар, үрдээх түргэнник үүнэн барар. Атын сортар курдук буотах, ол иһин апрель саҕаланыаҕар, ортотугар буолбатах, апрель бүтүүтэ, ыам ыйын саҕаланыыта арассаадаа биирдэ олордоҕун. Оны били мааҕыҥҥа ыйытыыбыт эрэпиэттээбэтии быһалаах хаһааҥҥа дылы маһы олордуохха сөбүй? Маһы сир тоҥуор дылы. Күрдьэҕинэн кыайан хотуппат буолуох хотуор дуу. Аны тоҥон хаалбат игин дьэ. Атырдьах ыйын 15-иттэн ну сентябрь бүтүүтүгэр дылы октябрь саҕаланыар. Бөҕөтө баар эбит өссө. Балтараа ый. Балтараа хорох дьыл өссө 2 ый курдук буолар. Температураттан тутулуктаах. Ол талах мас, туох мас диэн арахсыбат. Ханнык баҕар үүнээйин оннук ордук. Бу гала хортуоска да. Гала хортуоска ото иһин уһун буолар. Ону көрөҕүт ти бу быһыллыбыт. Нэдиэлэ курдук буолла. Хортуоска билигин улахан, хостоон көрбүтүм. Куурусса хымытыттан ордубут. Өссө да сүүрбэччэ хонук баар, онон иһин бачча хортуоска буолара буолуо. Ата бу быһар туохха наадалааҕый? Быһар туохха наадалаай диэ. Бу почвам миэнэ баай буоллаа дии. Уута үчүгэйдик кутуллар. Ол иһин буоллаҕына ото арыый уһаан хаалар, элбээн хаалар. Бу үүнээйигэ буолла фотосинтез диэн барар. Ол аата углекислый газ, вода, органическое вещество буолар. Уонна почва аһылыга холбонон. Ол онно бу үүнээйи энергията бу оттору эмиэ содержи гыныахха наада дии. Туохха аһатыахха сиэтиэххэ наада. Үүнээйи аһатыан наада силистэринэн. Онон бу кэнники аһылыгар, хортуоска аһыгар, кулубиннэригэр конкуренция буолбатын диэн отун көҕүрэтэн кэбиһэбит. Аспыт улааттын диэн хортуоска Аспыт улааттын диэн боростуойдук эттэххэ, бу хаалбыт сэбирдэхтэр наадалаах фотосинтеһы хааччыйаллар. Бу оробуна ыйыппыттар хортуоска угун билигин быһыахха сөп дуо диэн. Билигин бу хаһан быспыккыный холобура? Отон август оттото. Билигин быһыахха сөп оҕото сөп. Билигин быһыахха сөп. Август оттото бастакы быһыы буолар. Онтон сентябрь биэһин уонун диэки мин олох быһан кэбиһэбин. 10 эрэ сантиметры хаалларабын. Ээ дии, олох хостоон иннинэ. Аа дьэ бу ыйытыы киирбит, ыйытыы бөҕөтө киирбит, биир ыйытыыга кичэппитиэх. Үтүө күнүнэн дьиэбит тула хүрбэ сыллааҕыта хатыҥ олорпуппут, хатыҥнарбыт улаатан түннүкпүтүн бүөлээн кэбистилэр. Ону хайдах лабааларын көҕүрэтиэххэ сөбүй, эһиги сүбэҕитин күүтэбит диэбиттэр. Хатыҥ лабаатын туох да үүнээйигэ быстахха үүнээйи эмсэҕэлээбэт. Иннэлээх мастар эмсэҕэлииллэр. Элбэх лабааны быстахха, ол гынан баран син биир формирование диэни оҥороллор. Онтон хатыҥы хатыҥы бэйэ таптаабыт формаҕытын биэрэн өссө кырыйыаххытын сөп. Холобура ити Атласов комплексын, Баһылай Атласов комплексын аттыгар мантан күөл уҥор кырыйаллар этэ хатыҥнары. Үчүгэй байтык хойдон тыыннаах күрүө буолар эбит. Билин да кырыйан туралар да ааспыкка биһи онно кэлдьиттаах. Үчүгдүк онон көрөөччүбүт бэйэн баҕарбыт формаҕынан маннык төгүрүктүк гыныаххын сөп, хайдах баҕарбыккынан кырыйаҥҥыт түннүккүтүн бүөлээбэт курдук гына быһыаххытын сөп. Өссө ыйыппыттар бу хайахсыт биһи халымаҕа олоробут диэбиттэр хайахсыт биһиэхэ тоҥуо дуо теплицаҕа эбэтэр олордорбут ордук дуо диэн. Мин санаабар, аха, бу соторутааҕыта Чирикова диэн биир овощевод диэххэ сөп диэ туохха Верхоянскайга иһин биир халыма курдук тымныы дойдуга сутуруктан эрэ кыра яблокалары үүннэрэн таһаарбыт. Арба, дьэ. Вот. Онон халымаҕа хайахсыты олордун биир урожайы ылыаххыт. Наһаа икки да буолбатар. Манна биһиэхэ 2-3 буолар. Особенно үчүгэй сайыҥҥа. Эһиэхэ балана биир үчүгэй урожай кэлиэҕэ диэн Дьэ ол сутурукаҕа яблоканы биһи манна үүннэриэхпитин сөптөн. Би үүннэриэхпитин сөп, мин үүннэриэм этэ. Лена Семенова диэн Жатайга баар. Амматтан төрүттээх эмиэ земледелец хааннаах тетя. Ол тетя Бурятияттан аҕалар. Тохойский заповедник диэн баар. Онно минус 40 буолар. Өссө тымныы истиэпкэ турар үрдээх үчүгэй яблокалары таһаараллар. Кини олору тарҕатар. Елена Семенова диэн. Өп, хата киниэхэ ыалдьыты бара сылдьыахпын баар эбит. Ону то көрүүтэ улахан диэбитин дьон суулуохха наада, кыһын бүөлүөххэ наада диэн да. Яблоканы үүннэрэр буоллугут даҕаны улахан астаах яблоканы хайыахха наада кинини. Бүөбэйдээн утеплителинэн суулуохха наада, хаары тибиэххэ наада. Дьэ, онно түргэн баҕайытык өссө биир ыйытыыга эппиэттиэххэйиҥ, биир мүнүүтэ хаалла. Корица диэн от сыыһын хайдах суох гыныахха сөбүй диэбиттэр. Ханнык? Корица. Корицата. Макрица буолуо. Ээ, корица диэн суруйбуттара. Корица диэн хайыллар. Корица диэн оттон корица диэн ити туох. Пряность баар дии. Пряность ол биһиэхэ сыыс от буолбат. Мокрица диэн ууну наһаа өлгөмнүк кутар буоллаххына үүнэр. Оннук эбит. Уубутун аҕайытыаххытын наада эбит. Уубутун аҕайытыаххытын уонна илиигитинэн үрдүүр. Хэп, улахан махтал өссө элбэх бу ыйытыы бөҕөтө киирбит. Хаһан эмит өссө бу сезон бүтүүтүн хаҕана кэлэ сылдьыахпыт. Махтал бу маннык специалистан анал идэлээх киһиттэн сүбэ истэр олус туһалаах. Онно күндү көрөөччүлэрбит биһини кытта бииргэ буолан аныгыскы биэрилэргэ көрсүөххэ диэри.